Ay, kadugay ba sa akong friend? Ay, ganiha na dyan ko gahuwat niya dire. Pagka dugay dyan aning bayhana ni tinglang aya. Friend! Friend! Uy, friend! Kadugay ba ni mo, uy? Friend! Ano naman ka? Mayambal mo lang ko sa imo. Giyabal ka? Hindi bala. Mayambal ko sa imo. Nabusong ko bala. Giyabal ka sa imong bisong? Wala pang sure, uy. Giyabal ka sa imong bisong? Ano man gisabat mo? Ha? Pag sure, uy. Giimnan ni mong salabat. Mo nag-ana-ana mo? Kinsa ba lang nakiya? Hindi. Ano na bulong nga pwede ko mabakal subong. Ah, unyara. Bilong-bilong nga isda isugba nimo sa bakal? Aw, kana da imong pasabot. Mo day naghilak-hilak ka. Nasakto sa gay gigutom ko. Na, tara, uyugan ti kag sugba. Mamangkot ko anay kung ano bala buhaton. Ha? Unsa? Nananggot ka? Nya anay imong gikuha? Unsa nga anay? Anay nga katong kahoy? O anay nga baboy? Ay, nasa kalibog ba? Nya, gitiunan kag bala sa tag-iya? Nya, unsa imong gibuhat? Ay, nya sa? Kadaghan ba nimong problema, friend? Uy! Naglibog jud kong friend ay. Una kay imong problema kay kuan ka kanang habal ka sa imong bisong. Habal ka sa imong bisong. Nya dayon. Abot na pud sa kanang nag-inom kag salabat. Yaman, sugba bilong-bilong. Sus friend, favorite ra ba na akong bilong-bilong. Nya, kuik ta ha. Kuik ta magsugbag bilong-bilong. Basta friend, why ko nagbinutig sa imo nga gabusong ko. Ha, friend? Nanguha ba jud kag butig ilasi mo? Nya dagan tuod. Mao di na iguin mo bisong. Friend, uyos akong friend. Uy. Sunod friend, pag-amping friend. Unsa man taong ka friend, uy. Imong bisong ba amping sunod ha?